Fallo! Dai Daniele, dai! Tira un po'. Torna, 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 torna via. Dai Daniele. Guarda via l'uomo, guarda via l'uomo. Bravo, così. Bravo, sono lì. Sai cosa hai fatto però? Bravo Elia. Sai cosa hai fatto? Sei andato verso l'esterno. Sto scherzando? Dai ragazzi. Buona Elia, buona, buona così. Lunga, lunga partita, lunga. Zero ragazzi, zero. Luigi, Luigi, posso? Grande Gianluca, grande. Sì, quindi come per la doppia. Tutti dopo per la doppia. Via, via, via. No, Elia, no! Elia, Elia, non va fatto il dribbling. Qua sempre scattare. Davanti alla palla. Siamo attenti, eh. Alex! Passa uno lì sotto. Aspetta una palla, lì. Lì. Attacca a pierdere il mondo. Tieni là. No, ma è sempre in questo, in questo difensivo. Niente, niente. Gioilo basso, gioilo basso, no puttanate. Tocchiamo la palla, non buttiamo via. Prendiamo tutto il campo. Dai là, dai là. Bravo. Corre, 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 corre. Dai, dai, siete dritti. Concreto davanti, dai, più concreto. Centrale, centrale, non Riesci però a fare la cosa, eh? Marco, sì, via Luigi Calvino andava. Eh? Sì, no, boh. Daniele, Daniele! Dai, dai! Fallo però.